raz, dwa, trzy. Cały dzionek po niemiecku, raz, dwa, trzy. A po polsku jeszcze dają, tak to bracie nas kiwają, raz, dwa, raz, dwa, trzy. Pan zgasi tego papierosa, to i tak nie ma czym oddychać. Махаббаттың құдірет күші әлдейде Екі жастың табыстырған жүрегін Жастық жалын асылар манағы ниде Бақыт сыйлап осын мұқты гүлдері Қой үстінде тәтті күнде, тәтті күнде Жашы байлар шат күлімде, шат күлімде Ән салайып, би билейіп, би билейіп Шарықтасын шаттығынде, шаттығынде